law secretary bang si Jasemet ka chinilo lake ko ansi itu melong ke dolang ma long le alang li le papening yena alang li sia a material ta ko ulai apor alang li paniyena non ge itum phan pichu etlo lanchot takalilang hala solar lamp phanta non 20,000 bigha kipi ke ande di lata kipi kalilang malata long lege pi etlo ke ante lasi kipi ke pi bom lo non ka chi krong hai he la po panganat lo alang li tunga matha ke APHL sietong awar sai long lok nak pu ari ni tunga awar sai long yima long lima ni tum matha mathute muthe itum along le itum havar ki virlo po bangge ni tunga pivir nang ni po bangge ni tunga ning je po lake thek lor lo late ni tuma kam lo lage kapi vir vede dia phanse siksidol pangtang nang pu putang bomon parle latu ke ni tunga ning je po lalo ako tumi ako eson ning je tu siya masih ning je lo la kecil tumbang ke pu bongali pu si pulo alang dige la bongali mane dia tumke itum benang cedan de kecil tu ni itum benang cedan de la tu ni cingki mesen pu yode pu nang cedan de la cumang tu se nang cedan ver ti pu yode pu amasi neli pudun thulo ye demokrasi pu ateng demokratos pu ateng demokrasi aron ateng si non itum dobong lo demos kretos pukel muluk ajakong pulo muluk ajakong kelong atum si rat cari long yi non ilitum adet muluk ajakong atumi hawar ke hat alam si pulo hawar ke hat ke bang bongali tum sabta nang se dande kalilo nilipudun je bang ang hoy masih cirai lu deputy chairman tulang council deputy chairman pulote meipu dun meipu lo mati di kopia dun meipu lo council karbiang long council tarmane ange hat alang litum hai dek delang ma lasine pulo ke hai bang kacing ki mega lilo bang haura ghata pon etlo kopli ta pon etlo lapen ke buka janda pon etlo de upani ta pon etlo ama alang litum nel fan do joy no ningjeri punel fan ai pu di nang litum anda theklong i ga di di ningje ga di ningje yo neli fan pan ningje thulong le de alam mange halatung kace pere katera neli pulo demokrasi ba neli pulo kalang kelason kali ikok pulo neta